Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babɛ dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowɛla su la bonu bwa wɛŋgɛ dimalalanga bepasi beba Yoane dom la bepasi na benɛyi mwemba mwaba na mutoba na Yoane dom la bepasi na mutoba miemba dom na milalu na dom na minɛyi na dimalanga mɔ esɛlɛ bisɔ di lɔ́ŋgɛ á mudi mwá ɓosaŋgi. A mudi mwa ɓosaŋgi wa nde we mutatedi diyɛlɛ na desemba na madangwa o eyan na woli suwɛlɛmba jamba be bebuniate kwalana mudangwedi na mabola waumse. Mudi musangi mwasango masoma na wa wa nyamuloloma namse yene bolo odina la Yesu Kristo. Amen. Yoane dom la bepasi na benei mwemba mwaba na mtoba oteneti la bena nde mulokedi. Mudi musangi mwena tete amende no loma odina lam. Monde amende leye binyo mambo mese na jongele binyo mambo mese mena na makwala no binyo. Amen. Dom la bepasi na mtoba miemba dom na milalo na dom na minei oten etila bena ndimo apoite mudi mwa mbale amende dangwane binyo o mbale nyese ebanja asimende topo na momene nge amende no senga monde amende no topo na bisepe binyo na bisepe binyo nje emende po amende busisemba ne dube ebanja amende nongo onje na benno abise binyomo. Amen. Bona tete na bona yeye didia nde o ekwada mudi musangi ebanja dinongi nde ni nwoki onyungume betemedi bao na bebolo bao ebanja etenge na ka Kristen di dangwende na mudi o wele o bobele mbalao. Ben bepasi bebane bebise biso mambo maba matobotobo na bwano nyongi obusise. Lambo la boso lende na mudi musangi mwende mudi mwa mbale. Mudi musangi mwende mudi mwa mbale. Lambo dilonde maba lende na mudi musangi mwende mudi mumaleye mumaleye biso. Dikaki di nde na mbala onye boloni oleye biso. Oben bepasi bebane e mabisa ben biso nika okengenga unyese. Mudi mwasango mwete mudi mwa mbale etiti pe janda obata kwala na musi malata na weni mpong mweno. Mpong mu wandi te owa mulema wape owanda mpong mudi musangi mumapangabe. Mutiti na pe muja. Mpong musisi te owa na wa opanga mpong mudi musangi mwa atika obe na wa mongwane pe owa na mu mpong musisi se ya pe. Mudi musangi mu maleye ebanja mu mapainse mambo Belédi bé ndé bola moto ŋgeá jǒŋgwanɛ moto ma mataŋgá ó wúma ya mbálɛ ó wúma ísáŋgí ó wúma í síɓɛ́n esɔnjisan. Belédi bé mǒŋgwá ndé moto ó bíya nɛ́nī ó ɗaŋgwa nde ɗaŋgwa na mbáki ɗaŋgwa na bíya njé ó mākɔtɔnɔ́ ó lɔndɔ lɔ́ŋgɔ. Nde ka múna lóɓa pɛ́ ɗaŋgwa na bwésɛ lá lóɓá lɔ́ŋgɔ́ munyɛŋgɛ. Múná tetɛ́ múná yeyɛ. Dí ŋɗoŋgo dí ɓɛ́ lɔ́ŋgɔ, dí ŋɗoŋgo dí ɓɛ́ lâm, mudí mwá mbálɛ, mudí mulédi, mú ɗoŋgámɛ́nɛ́ ó léɛ owǎ, mú ɗoŋgámɛ́nɛ́ ó léɛ mbá ó ɓetɛ́mɛ́ dí ɓá loŋgɛ́ ɓɛ́sɛ̄ na ó nyóla tɔ jíka nya lá talɛ́nti ná kusánɔ́ tetɛ́ tɔ ná mapúlanɔ́ ɓolanɛ ó díná lá tetɛ́. Mɔ́ mɛ́nɛ́ á namsɛ bôn búnyá ó nyóla ŋgɔ́ na ó nyóla mó Kristo Yesu sango. Amen. Masôma má ɓɛ́ na Yehova nú ɓodí bisɔ́ mudí mwáō. Esɛ́lɛ́ ná mú seɓɛɓɛ na moto a súnyá têtên, dí ɗaŋgwanɛ pɛ́ mɔ́ póndá ésɛ̄ ó dínà lá Yesu Kristo. Á mudí mwá ɓosáŋgí, ombwá m'ɓówedi, ombwá nyá ɓeboa, ombwá núnú ɓɔ́lɔ́nɛ́ múna á te, ombwá ndámbi a tɛ́, wómbo pɛ́ e na ekombo. Á mudí musáŋgí, túsɛ́ eɓolá ŋgɔ́. Á mudí musáŋgí, ombwéá mwembá mɔ́ŋgɔ. Á ɓaɓoledi ɓá lóɓa, binyɔ́ ɓolé á lóɓa, ó ɓelóndédí ɓá mudí musáŋgí, eɓánjá mɔ́ mɛ́nɛ́ mɔɔ́ ndé mú māɓolɛɛ́ bisɔ́ epólō ó ɓolea mɔ́. Tete á namsɛ eyala áō ó loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ̄. Mudí mwáō mwá ɓosáŋgí na mwá mbálɛ mú ɓɛ́ ɗoŋgo lá moto a ŋgɔ́nyá têtên ó edúɓá Kristo Yesu sáŋgó ásu. Amen.